Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video donde me compré un squishy nuevo. Es de Stitch, miren. Es más gordito que el otro, el de patitas. Pero bueno, acompáñenme a abrirlo. A ver si ahí se abrió. Bueno, creo que sí. Entonces, vamos a sacarle esto último. Y vamos a ver. A ver, vamos a sacarlo. Miren. Es re gordito y se siente muy raro. Miren. Está súper lindo.